jangan dilomok dong. Ini beli gula, ini bakal beli kuenya gitu. Terima kasih ya. Iya. Udah tebar aja mendingan nih, kita orang kaya, ada yang minta duit tinggal kasih aja. Kira-kira Mami udah yang punya belum nih? Ade. Hah? Ade yang punya. Siapa ya? Aye. Amir. Assalamualaikum. Amir, mau ngapain? Nambel ban. Nambel ban sini. Amir sini nambel ban. Ini nih tuh. Kenapa ke situ? Baik, Mas. Baik. Kenapa? Bannya? Gua nggak selaman sama lu. Enggak apa-apa. Ini lu tambah Apa juragan? ban gue. Ban yang mana, Bacon? Ini perasaan masih melendung. Ini mau ditambal? Bukan. Oh, di kompak. Kompak. Ntar kalau di kompak gendut dong, Pak Amir. Oh, dia nggak gendut, botak. Ini ban gede begini, Pak Amir. Eh, Bakal apaan? ini ban bakal gue berenang. Oh. Tadi dia apa komplak itu jadi gue kagak Ya, bisa kita kan lagi gerak. repot ah. Jangan terima ah. Sorry ya. Taruh, lagi ngerjain ini dulu. Lagi repot. Sorry. Nggak nambel ban itu. Sorry sih, sorry. Sombong amat lu. Gue bayar. Iya bayar, tapi Pak, yang datang duluan nih siapa Pak? Tuh liatin tuh. Orang kaya nomor satu ini, tahu nggak? Kaya sih kaya. Kang Sayur jangan ngomong. Pak Amir, jangan paksa dong. Kalau kagak mau dipaksa. Saya udah 4 jam nih nungguin. Duh. Mat? Yong, gunting, yong, gunting, yong. Cepet, cepet, gunting, gunting. Lu mau gunting gue? Ini mau gunting perban. Cepetan, yong. Ini apa-apaan lu perban? Hah? Apa lu perban? Ini bakal kepala lo. Ban, tambel. Punya lo, lo mau digini nih? Mau. Oh, kan. Oh, yang punya kagak protes. Marah aja. Bu Eti. Apa kabar? Yong, ini, yong, yong. Ini orang kata mau nambel. Oh, nambel ban. Iya, masa nambel saya. Ban siapa ya? Ban saya bakal berenang, kempes. Yong, plasternya, Bang. Oh, Dia kagak mau tuh anak-anak. gak mau. Heeh. Cepetan dong, Mat. Sabar, Bang, sabar, Bang, ya. Lama amat Sabar, nambel Bang. Ini nambel duluan. Jangan mau, Mat. Gua duluan, Mat. Gua mau ke pasar, Mat. Ah, ada. Tunggu deh, di dalam aja yuk. Iya. Ayo, mari, Noni. Non. Pak Amir, ini buat saya. Nih. Nih, lu jangan urusin, Mat. Gua aja dong. Ya nanti kerjain deh. Tuh. Tenang aja, Bang Bro. Kompak ya, kompak nih dikit nih. Hah? Kompak. Yuk. Yang kasih nama Noni siapa sih? Aye. Siapa? Nyanyi. Ini nyak aye, Bang. Oh, nyanyi. Ini anak aye. Tapi nggak serupa. Ini perempuan. Ponakan Bu Ati. Oh, ponakan Bu Iya, Ati. itu Mbak Bu Ati. Oh, Mbak Ati. Iya. Tehnya pahit tuh, belum ada gulanya. Oh, mau beli gula? Iya. Tapi jangan dilomok dong. Ini beli gula, Iya. ini bakal beli kuenya gitu. Iya. Terima kasih ya. Iya. Udah tebar aja mendingan nih, kita orang kaya, ada yang minta duit tinggal kasih aja. Kira-kira Mami udah yang punya belum nih? Ade. Hah? Ade yang punya. Siapa ya? Aye. Jadi yang punya nyak nih? Heeh. Ah, iya. Aye yang rawati. Iya nih nyak sekarang beli rambutan, terus yang ini bakal beli kuaci. Beli kuaci. Terima kasih ya. Iya. Ada 2 lagi mati gue mendadak. Aduh, Noni, dulu abang kalau bini abang jalan. Itu ongkosnya kurang. Tahu aja udah tinggal 10.000. Terima kasih ya. Iya, makasih kembali. Iya, aduh, ada aja yang nyamber. Maaf ya, Bang. Nggak apa-apa, minta lebih dari itu juga abang kasih, ya ampun. Nah, demi Noni. Saya jadi malu. Ah, nggak usah kayak malu-malu, maaf, Bang. Abang juga jadi malu, ingat zaman dulu. Abang dulu kalau bini abang jalan ke Bogor, abang suka deg-degan takut nggak pulang. Kok sekarang malah abang minta doain biar dia keder. Iya, biar nggak ingat rumah lagi gitu. Abang bawel. Punya anak sampai sekarang nggak punya anak. Katanya biar mahal lah, biar apa? Bilang apa? Neng tau nggak? Itu bini aye kacamatanya tebal udah kayak pantat botol. Eh, tau nggak? Gue pakai kacamata karena dia, tau nggak? Terlalu deh, Nong. Aduh, gue nggak bisa Orang aja ngomong. nyonya, emang bener-bener nyonya. Apalagi? Saya saking aja sama nyonya, saya mah kesian. Segala nyonya lah katanya, umurnya katanya udah hampir pendek, kata gitu. Gue dibilang-bilang, lu tembak sama gue, gue salah apa? Perempuan dia merasa gua nggak bisa marah-marah. Gua juga bisa marah-marah. Tau nggak? Jangan cemburu doang. Cemburu doang bisanya perempuan. Eh, jangan pakai marah-marah deh, jangan pakai marah-marah. Duduk. Eh, ya Pak RT duduk. Duduk, duduk yang benar. Duduk yang benar, Bang, duduk. Duduk, jangan pakai nutup-nutupin, pakai marah. Ini juragan udah. Eh, tutup. Duduk. Luka. Luka, luka. Mali, Pak RT coba tolong deh Pak RT duduk deh Pak RT. Coba Bang duduk yang bener deh. Oh, Udah berarti deh. perempuan Ayo udah beresin aja deh Bang. Bembreng gue depan orang, kan gue punya harga diri. Lah, nah gue segala kacamata, segala apa disebutin. Pakai kacamata nggak? Sekarang yang nyuruh pakai kacamata siapa? Gue. Nah, kenapa dibilang-bilang kayak gitu? Duduk dulu deh, duduk. Mau ribut atau apa nih? Nah, Eh, Malih, kenapa Malih beli? tolong Kenapa deh. beli, Mbak Mir? Malih, tolong deh gue. Pak RT tolong deh, ayo tolong banget Pak RT udah nggak sanggup. Nyonya, dulu nyonya. Ini timbang duduk aja pakai berebut. Ini mau Mirin. kemana? Pak RT nggak Pak RT sebelah sini. Sini, Pak RT. Tolong deh Pak RT duduk. Ini Pak RT. ngambek belum beres ya, udah mau ngambek lagi aja. Eh, ini bukan soal ngambek. Ini udah soal harga diri. Apa sih? Apa sih mau apa sih ini sebenarnya, Bang? Ini ada apa sih? Ada ulah. Coba Nirin lu bilang sama Pak RT atau sama Mali deh, gue udah capek. Nih Pak RT, ini nyonya saya sama juragan saya lagi pada berantem. Nyonya saya cemburuan, kenyataan ketangkep basah. Lu jangan ngomong gua cemburuan. Cerita yang bener. Coba saya mohon dengan segala hormat. Gini, Ibu, Ali. jangan emosi dulu. Saya kan sebagai petugas yang mengamankan lingkungan ini, Bu. Eh, gua nggak emosi. Lu nggak usah ngajarin gua kayak begitu ya. Iya, Pak RT, dengerin. Coba Pak RT dengerin. Keluarga ayah kan nih bikin hajatan di Bogor. Dengerin, Bang, dengerin. Dengerin. Ya. Ya, Anjing lari paling dulu. Pak RT, keluarga ayah ada hajatan. Ayah disuruh pergi sendiri. Dia bilang dia demam lah, pusing lah. Ayah suruh nggak apa-apa, ayah suruh si Nirin jagain. Dia bilang hari Minggu menjemput ayah ke Bogor. Ayah tungguin sampai Senin sekarang, nggak nongol-nongol. Tahu-tahu di sini lagi kongko-kongko sama jande mude. Oh, jadi yang mengisi rumah ini perginya nggak ketahuan. Ya, Pak RT, ini bukan soal yang rumah ini. Bukan pergi nggak ketahuan, ini urusannya. Ini ada janda di sini. Ini junungan saya jadi kemari mulu. Nah gitu, itu kan pantas apa enggak Jadi sih? sebenarnya udah berapa bulan yang dia nggak bayar? Datang, datang. Coba Malik bilangin dong sama Pak RT. Apakah nggak bisa dengan cara musyawarah lo? Awas. Pak RT. Jadi yang ada peristiwa ibu sama Pak Amir. Ah, Pak Amir salah dong, Pak Amir. Kan Pak Amir punya istri. Nah, Ya kan? bener. Kecuali saya bujangan nggak jadi masalah, bener nggak Pak RT? Ini Soal itu begini, yang tempo hari kan ini ada janda. Pak RT. Emangnya juga iya ada janda ini. Coba tanya deh, masa laki aja apa Saya bukan laki? sebenarnya Bu sering liwat di sini ya, suka juga ya hari yang kemarin saya mampir pagi di sini ada janda. Ya gitu. Sekarang janda itu sama laki aja, mau dikawin. Begini. Saya mau tanya sama Pak RT. Saya mau tanya sama Pak RT. Kok saya bisa angkat? Orang mau nanya. Pak Amir mau nanya. Bukannya nyangka. Itu berarti fitnah, Li. Ya. Pantas nggak kalau saya kawin lagi? Pantas nggak kalau saya kawin lagi? Saya tega ya. Bagaimana? Kalau saya kawin lagi pantas nggak? Nah ini.